Ngomong, ngomong. Mari wonten ing jagat wana Gunung Kawi. Tansah pinaka pangabih sira Dukuh Suladri. Wah! Inggih, titiang, titiang. Yatna, yatna kamu, yatna. Rikapang titiang tunu pariyatna ngiring kadi pamuka. Suasana biji. Ya. Atur kali titiang majeng Juru Sudi, Juru Sudi mangda ngrajin ring jaba sisi niki ring ajeng kerajaan. Atur majeng Juru Sudi mangda ring ajeng kerajaan. Awas, awas, yatri pramani. Dadi rem-rem yata tijani. Sang Hyang Baskara niki. Sapamijilan Palungguh Ratu. Satwaluya pih Déwa Ratu Agung. Kadi rem-rem tejani. Oh, liuk, liuk, yata tejani. Sumirit nika. Menawa takut mawon risa pamijilan sira, Tuan. Sami ten wénten wani ring Palungguh. Wah, inggih titiang. Apa yata kang napi sané makawinan kadi asapunika? Apaning ulun? Surut-surut anjing sang Hyang Aji Sastra. Boya ja wénten tios. Serahina tan surut-surut Ratu, ngrestiti ring Ida Sang Hyang. Iya. Inggih sayuwakti Ratu. Bilih, bilih, ulun sida anu ngalakut Sang Hyang Sri Brahmanda. Bilih-bilih wantah sida anu ngalakon sira Sang Hyang. Iya, dong, tanya makana. Inggih, Sang Hyang. Metu saya dibia taksu. Boya ja wénten tios dibia taksuné punika sané nyusul. Oh, inggih titiang. Aji doh, aji doh, aji doh. Turandoh, turandoh. Oh, turi ampan kula kalih, Pak. Inggih, durus, durus, durus. titiang, Maharaj. Telung, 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 telung. Nggih. Apa katun dengan ira? Rita kapira kaya mangkin. Sardula Kerti Singa tulia magalap Déwa Ratu. Sakadi Ratuning pamuktianing alas singa macan. Sayuwakti galakan nyamén pada Ratu. Nyai Sang Hyang Narasinga makada. Inggih sayuwakti, sayuwakti. Oh, nggih. Ayo amuji-muji. Oh iya, jadi tiang amuji wantah sayuwakti kadi sasapunika. Apaning ulun wus angrangsuk kunang raja busana. Ton! Nirtanira dumilah luir surya kemang. Wih, Déwa Ratu, panyuryanan Palungguh Ratu. Satwaluya kadi surya kemang punika Ratu. Siung dira tajep sulat salib. Wih, Déwa Ratu, pasulat salib tajep mangan punika. Iya, cemetangnya. Aeng, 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 aeng. Déwa Ratu. Aeng punika Ratu. Oh, inggih, titiang. Aji doh, aji doh, aji doh. Turan doh, turan doh. Oh, tuli lampah kayu, Pak. Titiang sairing Ratu. Déwa Ratu kadi rasa matiosan punika Ratu. Wénten saget puniki wénten anak rauh puniki Ratu. Tiang. Ada awasan lu. Inggih, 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 Ratu. Sira Sang Guru wus prapta. Iya. Inggih. Sang Guru pangandika. Singgih, singgih, tabeh, tabeh, titiang. Oh, sama kena. Sambah kena yayati kipacing inganika. Sembah titiang majeng ring makeliling. Pangaturaken sembah pangubakti. Panabaskara aturang titiang majeng ring makeliling. Wadia! Cening, umah manarung angadeg-angadeg bangun. Dari mana duwé semangat maring yang-yang sembah? Kéné, kéné, kéné. Mabuat bapa nekang anak pupu Déwa. Wiréh ada né mula mabuat lakar idih bapa tekén Déwa. Né unduk pangristané I Dayu Datu wétné. Wong bana gunung Kawiné. Sangkaning I Wayan Uyar ngidih tulung tekén Dayu Datu. Makejang sisian utus mai. I Klinyar, I Klinyur. Teka mai I Wayan Mudita jak bareng kenceng. Nyak ya pang nyak ya pasah I Mudita kelawan Kusuma Sari, pang dadi juang ya Kusuma Sari nyen I Wayan Uyar. Sing idang. I Klinyar, I Klinyur beruat bapa. Oh, dadi sisian bapa, ya dadi. Dolo kéné. Sisian ya liu mau keperas kita dini. Dayu Datu nu masih akan ngambek kan madan angkara. Jani Déwa utus bapa. Matiang. Pang senu mamuang karo niki. I Déwa maka telet sanden bapané, né mula cager bapa, maka rajané watek ken pepurané. Déwa kemu, wiréh ambek ken Dayu Datu luwih ring merga, luwih ring pepuran, pepuran bak matiang. Kéngkén, kéngkén Déwa. Antian mangkana Suryari. Dukuh Selani. Antiang era, Brahmata sira, iku mangan aluka. Bagia, antiang biasa jadi lo. Abang-abang jadi. Iya. Iya. Yang dulu poin hari. Yang makan ini pada kalau ya guru. Ana dengire. Yon ngulun, tanah oleh sida mejasila Dayu Datu. Inggih, inggih, Guru, Guru. Kadi asapunika warwakian titiang sairing jaga mejah. Yo, I Dayu Datu. Oh. Yo, yan mangkana yén kéto, yo. Jagar, Pak. Jalan, Déwa. Bapa lakar ngrastitiang jalan. Jalan, tutup jalan. Wah, iya, iya, tuh, lima kali. Nah, ada lu. Omo, lumaku pun ada ke sini, dicaya kita baru dikenal. Iya, sadar. Ya. Alon-alon, pemargi, keliling, alon-alon. Sodaning sané kawastanin ksatria, yanten sempal bau kiwa kawatangan, ya tekir terudi. Sedurung tepat. Lima tengawan ketengah. Ya. Ayunaning payata. Tiang boya tunusan. Aja udi. Nggih. Aja pamiri. Terus. Mapan. Apa lu cukup paling gunung melataran wangi. Lama kaning sida mejasila Dayu Datu. Mangkin sampun panumayané Dayu Datu lakar mati. Apa nanggung dosa kurang pati pesira? Mapan gedé mula dosan nyainé. Ya, aduh, ya, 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 ya. Sira, sira, cak. Sang Sira. Antiang sampun prapta ring ancak-ancak wismanira Dayu. Déwa Ratu Agung saget suba neked iriki, Ratu. Ring ancak-ancak wismanira Dayu, Ratu. Ya. Ya. Katon-katon wanira. Ana kepuh rangduli ampiring lawang. Déwa Ratu, wénten kepuh punika ring munggah lawang ya, Indah. Luir maka gunung majajaringan. Wéh, Déwa Ratu, makera, makera punika, Ratu. Iya. Katon-katon surya. Katon punapa lintang cakra? Déwa Ratu. Ring suara punika wénten punapa bangké makacak, Ratu? Iya. Antiang awisésa kawit nawa. Yayu Déwi Datu. Jeg mula mawisésa. Eh, Nyai Déwi Datu. Yayu Datu. Eh, Yayu Datu. Ulun. Umbangan aru prabda ini. Tanah lengah. Yé, waké teka mai sing jada lénan. Antiang Amrajaya punika. Mula tuah ngematiang Nyai. Ih, ulun sampun. Né apa yuktinian kita? Yé, né waké suba nawang, nyén to Nyai? Ida angaraken aji calonarang. Sing jada lén tuah Nyai ngelarang di madan aji calonarang. Awé Sang Hyang Durga Awi. Mula tuah panugrahan Ida Betari Durga Awi. Duk nian kita atangis-tangis muni maring madyaning wani. Eh, dugasé malu cekik. Ngelék kemon anak-anak. Dinalehan lo anestian orang jana maring para jana dapura. Mula tuah gegén Nyainé, anestian lo ana jana maring wateking para janané. Yang ini, bani ngono apa ini kalau sida apa kawisayan. Nah, tukang ini, jani suba wakil apa? Yang iya. Wah. Wah, wah, kasih. Ibu Sang Hyang Pertiwi. Eh, apa kasu? Ibu. Apa ningali pesangkaning keluarga? Kowe aku sira. Umbangan sida apa-apa kalau saya pakai. Nih, suba senjatan waké. Nih, lakat mangkoten kowe sisa. Apa Sang Hyang Siwa Murti kawan aku? Oh, mapan Sang Hyang Siwa Murti kegelarang waké. Ya, ini dia. Ayo nih. Nih. Paksa nih. Dayu Datu. Wah, Nyai Dayu Datu. Apa nanggung dosa kurang pati? Mula gedé dosan Nyai né ngamati-mati wong tanpa dosa. Ana oleh mati juga kita pejah. Sing bungan jani ganti Nyai lakar mati. Ah, dia aku apa kita? Mangkéngkén, mangkéngkén, Nyai, mangkéngkén. Patih Mangku. Kenapa bala wajan ditutup? Mangké pakutak itu. Sesesan dia. Ayo dah. Ya. Ya, Tony, mana ya? Ah, centokaken kawisayan. Eh, Nyai, Nyai. Sané kelingsir pada menang nemu deh, menang. Duaning Ida Napak Pertiwi.